Oke, selamat datang di channel YouTube gua, Ryan Bayu Ramadan. Di video kali ini gue bakal ngebahas sebuah keyboard lokal yang bentuknya itu mungil dan juga sempat goib beberapa waktu. Ya, harganya juga murah, tapi nggak murahan. Karena itu dia goib, cepet goib gitu. Ya, apalagi kalau bukan Vortex series VX5. Saat keyboard ini datang ke rumah gua itu cuman dibungkus pakai kardus, yang mana itu nggak pakai bubble wrap sama sekali. Jadi ya cuman dibungkus kardus aja gitu. Bagi gua sih ini nggak apa-apa ya, fine fine aja. Soalnya kenapa ya? Soalnya pas nyampe rumah gua juga barangnya nggak damage, nggak banyak damage. Terus juga mungkin ada beberapa orang yang ya sangat menyayangkan ini nggak dibungkus pakai bubble wrap gitu. Apalagi ini dari Pekanbaru ke Lampung lumayan jauh, apalagi yang ke Jakarta ya. Mungkin ada yang protes itu. Saat packagingnya dibuka, ini kita langsung kardus gitu, kardus produknya. Nothing special sama kardus produk ini karena ya kayak biasa aja gitu, kayak di produk-produk biasanya, cuman kayak ada tampilan produknya, lalu di belakang tuh ada spesifikasi singkatnya gitu. Oh ya, di depan di atasnya juga itu ada sosial media dari Vortex series sendiri. Saat kardusnya dibuka, gue mendapatkan satu buah warranty card atau kartu garansi. Keyboard ini dikasih garansi 1 tahun oleh Vortex series. Dan juga ada product instruction yang mana ini isinya adalah shortcut pada keyboard ini gitu. Dan tentu saja gue mendapatkan keyboard gitu karena gue beli keyboard, bukan buat beli garansi gitu ya kan. Sini gue memilih case warna hitam dan memakai switch berwarna coklat. Di bagian tertutup kita mendapatkan kabel konektor, satu switch puller dan satu key puller maksud gua, dan mendapatkan satu cadangan switch yang sayangnya ini adalah berwarna biru gitu, beda sama yang gue pesan. Dan juga ini kata Vortex seriesnya sendiri di komenan Tokopedia itu adalah hoki-hokian gitu, kalau nggak hoki ya nggak dapet switch cadangan gitu. Nah, tadi udah gua unboxing itu, ini bukan itu ya, ini keyboard ya. Dan ya segitu aja sih dalam paket penjualannya. Sebelum gua ngasih ulasan gua untuk gua pakai seminggu ini, ada baiknya gua kasih tahu dulu kali ya spesifikasi keyboard ini gitu. Spesifikasi keyboard ini tuh dimensinya kecil gitu ya, cuman 29 kali 10 cm, yang mana ini compact banget buat dibawa ke harian. Keyboard ini memakai 61 tombol full anti ghosting gitu. Jadi kalau kalian tuh pencet semua tombol itu bakal kedetek gitu, enggak misalnya kepencet 10 yang kedetek cuma 5 tuh enggak, ini adalah full anti ghosting gitu. Keyboard ini memiliki RGB 14 mode, yang mana itu banyak banget, yang mana itu udah banyak gitu loh, bagi gue cukup gitu 14 mode. Nah, ini bisa diatur di keyboard atau di programnya Vortex series VX5 ini yang bisa kalian download di situs resminya. Keycaps keyboard ini bertipekan OM dari bawahannya, bertipekan berprofil OM, dan sudah double shot, jadi dia bisa tembus RGB-nya kayak gini. Dan juga ini mempunyai 3 varian switch yang berbeda dari OTEMU, yaitu berwarna biru, brown, atau red. Tuh ada 3. Dan juga memiliki 2 case, ya warna case putih dan warna case hitam. Di sini gue pakai case hitam karena ya bisa lihat di belakang gue, peripheral gue kebanyakan warnanya hitam, jadi biar nyambung aja gitu sama sebelumnya. Oh ya, nggak lupa juga ini mempunyai fitur yang namanya itu hot swap gitu, alias removable switch. Jadi kalau kita mau ganti switch itu nggak perlu solder desolder gitu ya kan. Jadi tinggal cabut aja switchnya, masukin switch baru, selesai. Dan juga ini mempunyai gimana ya namanya itu, detachable cable.
Jadi kabel ini tuh bisa dicopot gitu dan mempunyai 2 port di kanan dan kiri. Jadi enak banget dah buat kabel manajemen. Jadi kalau mau dari kanan ya tinggal dipindahin ke kanan, kalau dari kiri ya tinggal cabut kabelnya pindah ke kiri. Dan untungnya removable bukan. Maksud gua untungnya detachable cable ini adalah saat kalau kita memasukkan ke dalam tas atau masukkan ke dalam wadah gitu. Jadi kita tuh nggak perlu khawatir kabel ini tuh bakal patah gitu dari housingnya, karena bisa kita cabut. Kalau yang udah masuk gitu tuh kayak apa ya, kayak agak takut gue lah sendirilah, kayak bisa ketekuk dari kabel itunya yang nempel ke casing itu dan bisa patah. Mungkin itu terlalu lebay, tapi ya langkah baiknya kalau gua hati-hati aja gitu ya. Kalau yang pakai ini sih kayaknya enak, tinggal cabut aja selesai. Keyboard ini juga mempunyai software sendiri, yaitu software Vortex Series VX5 yang bisa kalian download di situs resminya, yaitu vortexseries.net kalau nggak salah, atau ya linknya gue kasih di deskripsi atau gue tulis di sini lah. Nah, itu kalian bisa download software itu. Di software itu kalian bisa menyimpan sampai 3 profile, yang mana tiap profile itu kalian bisa mengatur RGB modenya dan juga bisa mengatur makro. Kalian bisa menerapkan makro di keyboard ini. Berapa jumlah makro yang diberikan, slot makro yang diberikan itu adalah 32 makro. Ya, bagi gue sih ini untuk keperluan gue itu kayaknya nggak guna gitu makro ini. Tapi kalau kalian yang membutuhkan makro, mungkin kalian pemain kayak Dota 2 atau apa, kalau kalian membutuhkan makro bisa setting di keyboard ini. Dan juga ada satu mode RGB namanya adalah game mode, dimana game mode ini adalah mode yang bisa kalian sesuaikan warnanya, bukan warnanya ya, yang bisa kalian terapkan LED-nya itu mau nyala yang di bagian mana. Caranya itu kalian tinggal masuk ke game modenya, lalu kalian pencet di bagian tombol mana yang ingin kalian nyalakan LED-nya gitu. Nah, yang gue suka dari keyboard ini itu apa ya, banyak sih yang gue suka. Mulai dari harganya murah, harga ini cuman 350.000 saat gue bikin video ini gitu. Saat gue beli ini harganya cuma 350.000. Gue udah bisa dapetin hot swap, gue udah bisa dapetin detachable cable, ada 2 port, ada apa lagi ya body yang kecil ya, banyak gitu. Apalagi RGB 14 mode. Kalau kalian pecinta RGB, kalian wajib beli ini, kan wajib. Kalau nggak cinta juga nggak apa-apa, soalnya ini bagus. Ini juga produk lokal gitu ya kan, gue support local pride gitu. Gue tuh orangnya local pride, gue bangga sama yang lokal gitu, anjis. Walaupun keyboard ini tuh bodinya plastik, overall tuh plastik semua gitu bodinya ya itu, tapi gue bisa mendapatkan yang kokoh gitu. Ini plastik tapi kokoh gitu, nggak kayak keyboard lama gue. Ntar gue cari keyboard lama gue. Oke, ini adalah keyboard lama gua. Ini tipenya itu Rexus Warfaction VR1. Ini adalah tipenya full apa namanya? Oh, gua lupa. Full layout apa bukan? Ya itulah apa namanya, lupa gua. Full size. Ya, full size. Ini full size, ini plastik juga tapi ini beda gitu sama Vortex. Ini kalian bisa dengerin suaranya tuh plastik banget gitu. Tuh. Ini ringkih banget gitu, asli dah ringkih. Ini walaupun ini gede, ini menurut gue nih beratnya tuh di bawahnya Vortex Series yang kecil kayak gini loh. Beda sama Vortex Series ini, VX5 ini walaupun kecil gini ya, ini kalian bisa dengerin deh. Walaupun kecil gini, ini solid banget dah. Walaupun kecil dan plastik, ini solid.
Setelah gua ngetes suara ini keyboard, jadi gua tuh ada beberapa poin poin minus dari Vortex Series VX5 ini. Yang pertama itu di keyboard ini tuh karena ini bentuknya kecil, 50% 61K, jadi ada beberapa tombol yang dihilangkan seperti pick up, pick down, habis itu print screen dan lain-lain itulah. Nah itu tuh kalau kalian membutuhkan itu kalian nggak bisa gitu di keyboard ini. Atau juga di keyboard ini tuh kelemahannya adalah nggak bisa masuk BIOS pakai keyboard ini, beneran. Karena masuk BIOS itu menggunakan tombol delete atau F12 atau F11. Sedangkan di keyboard ini itu kalau memakai delete atau F1, F12, F11 maksud gua, F11 atau F12 itu harus memakai tombol kombinasi. Untuk delete itu memakai Fn dengan backspace. Bukan deh. Untuk tombol delete itu kalian harus memakai kombinasi dari Fn dan backspace, atau F12 dengan tombol plus atau F11 dengan tombol minus. Jadi kalau di BIOS itu Fn itu nggak kedetek gitu. Jadi kita di BIOS tuh ngedeteknya mencetnya backspace. Jadi kalau kita mau masuk BIOS itu harus pakai keyboard cadangan atau keyboard yang lain. Ya kayak keyboard TKL mungkin. TKL tuh kan masih ada tuh kalau nggak salah nih ya, TKL itu masih ada tombol delete, atau yang 80% itu udah ya, yang 80% itu ada tombol delete tapi bentuknya masih compact gini. Tapi kalau yang 64 kayaknya nggak ada deh kalau yang layoutnya keyboard mechanical 64 setahu gua. Kalau gua salah ya tolong koreksi lah di komentar gitu. Di angka yang kedua dari minus keyboard ini adalah di bagian stabilizernya gitu. Ini suaranya tuh agak beda gitu, jadi agak beda sama suara key yang lain gitu. Seperti di tombol backspace, tombol enter, tombol shift kanan, shift kiri, dan tombol spasi. Itu suaranya itu berbeda gitu. Karena apa ya? Stabilizernya yang begitulah. Solusinya sih kayaknya kalian bisa mengganti stabilizer yang lebih bagus gitu, yang lebih mahal. Jadi kesimpulannya ini adalah keyboard mechanical yang wajib kalian cobain. Salah satu keyboard mechanical yang wajib kalian cobain. Selain harga yang murah, ini juga produk lokal gitu. Jadi apa salahnya kita support produk lokal dengan membeli gitu ya kan. Dan juga ada beberapa kelebihan dari Vortex Series ini daripada pesaingnya yang di harga rentang 300 ribuan, 350 ribuan. Itu ada beberapa poin plus dari VX5 ini. Contoh aja kita sudah mendapatkan detachable cable dan 2 port untuk kabelnya. Ya kita mendapatkan 2 port untuk kabelnya di kanan dan di kiri ya, karena tadi gue bilang ini memudahkan kita untuk kabel manajemen gitu ya kan. Mungkin segini aja dari gue. Kalau kalian juga menggunakan VX5, kalian juga bisa berkomentar tentang review gue yang ini. Subscribe ke channel ini, like kalau suka, dislike kalau nggak suka ya, isi komen untuk saran gue ke depannya, ataukah harus ngapain lagi, atau ya komen lah. Intinya tinggalin jejak, jangan sampai kalian cuma nonton doang gitu ya kan. Gue Ryan Bayu Ramadan, terima kasih telah menonton.